Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Дзуапдӕттӕг кусджыты архайд фӕхъомысджындӕр кӕнын. Ахӕм хӕс хицауады сӕрдар сӕвӕрдта бӕрнон кусджыты размӕ. Премьер бабӕрӕг кодта тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон. Хъармгӕнӕн рӕстӕг лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы тӕвддӕттӕг кусӕнгӕрзты уавӕрмӕ. Сӕ эксплуатацийы ӕдасдзинадмӕ ӕркастысты специалисттӕ. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый радзурдзыстӕм. Ерысы мидӕг уӕддӕр адӕймаджы размӕ цӕуын фӕфӕнды, ӕмӕ уый дӕр нӕ амӕлттӕ ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ уӕддӕр парахатдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕтты ирон ӕвзаджы фысджыты сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнын Цӕгат Ирыстоны цӕуы Иры фидӕн, зӕгъгӕ, ӕркаст. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло видеобастдзинады руаджы архайдта терроризмы ныхмӕ национ комитеты ӕмбырды. Фембӕлд ацыд Мӕскуыйы Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы директор Александр Бортниковы разамындӕй. Сӕйраг темӕ Цӕгат Кавказы терроризмы профилактикӕ. Ӕртӕ азмӕ бантыст дыууын фараст теракты ӕмӕ ӕртын ӕндӕр закъонхӕлды ма руадзын. Александр Бортников куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕтадӕмон террористон къордтӕ дарддӕр аразынц мадзӕлттӕ уавӕр февзӕрдӕр кӕнынӕн. Комитет уӕлдай ӕргом здахы профилактикон куыстмӕ. Муниципалон ӕмвӕзадыл сӕйрагдӕр у фӕсивӕдӕн медиатыгъдады терроризмы ныхмӕ ӕрмӕджытӕ парахат кӕнын. Ӕмбырды архайджытӕ бакуыстой уӕлӕмхасӕн мадзӕлттыл бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ ӕмӕ профилон къамисты куысты рӕзтыл бакусынӕн, цӕмӕй Цӕгат Кавказы терроризмӕн бынат ма уа ӕмӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа. Мадзалмӕ архайдтой президенты хӕстбарджы минӕвӕрттӕ федералон зылдты, барадхъахъхъӕнджытӕ, хицауады федералон органты разамонджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд службӕты кусджытӕ. Сергей Меняйло дарддӕр бӕрӕг кӕны социалон объектты арӕзтад, куыд цӕуы республикӕйы, уый. Ацы хатт регионы разамонӕг арӕзтадмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Моргуаты Константинимӕ уыд горӕтгӕрон районы. Ныртӕккӕ дзы аразынц авд ахуыргӕнӕндоны. Чермены хъӕуы нацпроекты руаджы аразынц 360 бынатӕн скъола. Байгом уыдзӕн 2000 фыццӕгӕм азы. Спортивон ӕмӕ актон залтӕ, уӕрӕх кабинеттӕ, чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн ӕрмадзтӕ. Ныртӕккӕ объект у 90% бӕрц цӕттӕ. Раздӕр Сергей Меняйло Пятигорскы Михаил Мишустинимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг бахаста курдиат скъолайы арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынмӕ ӕххуыс бацагурыны тыххӕй. Федералон бюджетӕй куыстытӕн рахай кодтой 23 милуан сомӕй фылдӕр. Ног скъолайы руаджы Чермены хъӕуы ӕртыккӕгӕм скъола дыууӕ фӕлтӕрӕй изӕр райсом нал кусдзӕн. Кӕд ӕмӕ дзы бынат ис 550 адӕймагӕн, ахуыртӕ дзы кӕнынц дыууӕ хатты фылдӕр. Дарддӕр кусынц хъӕуы 102 бынатӕн рӕвдауӕндон арӕзтадыл дӕр. Бантыст сын фыццаг уӕладзыг саразын. Ног къуыри рахиздзысты дыккаг уӕладзыгмӕ. Объекты куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло федта Дӕллаг Санибайы рӕвдауӕндон дӕр. Бынат дзы уыдзӕн 102 сабийӕн. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, объекттӕ хъуамӕ цӕттӕ кӕй уой нысангонд рӕстӕгмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхта куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Дзуапдӕттӕг кусджыты архайд фӕхъомысджындӕр кӕнын, уыимӕ туаггуыры системӕйы рацарӕзт фӕрӕвдздӕр кӕнын. Ахӕм хӕс хицауады сӕрдар Дзанайты Барис сӕвӕрдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы размӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Системӕйы цалцӕгӕн рахай кодтой 113 милуан сомы. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты реанимаци ӕмӕ интенсивон терапияйы хайад. Сӕвӕрдзысты дзы ног кусӕнгӕрзтӕ, уыимӕ бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр саив кӕндзысты. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕзындзӕн туаггуыры дыууӕ ног цистернӕйы. Афтӕмӕй хӕстгонд ӕрцӕудзысты дзӕбӕхгӕнӕндоны гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ. Дзанайты Барис специалисттӕн бабар кодта туаггуыры системӕ тагъддӕр банывыл кӕнын, цӕмӕй уый хыгъд куыстыты хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг куыд нӕ уа, афтӕ. Сегодня я слышу, что только к вечеру будет готова там, проектная документация, там, значит, все у нас только вот сегодня, завтра, послезавтра. А представляете, если сейчас как-то будет увеличение у нас больных, и нам необходимо будет задействовать помещение. Нормы строительные правильно у нас, любые нормы есть, но у нас есть нормы жизни. И проблема, которую нужно решать. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Коронавирусы инфекци парахат кӕны, рӕзы рынчындӕттӕм медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдоны нымӕц дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй дзӕбӕхгӕнӕндӕтты фӕфылдӕр кодтой хуыссӕн бынӕттӕ. Республикон эндокринологон диспансеры уӕлӕмхасӕн равӕрдзысты 130 сынтӕджы, уыдонӕй 12 реанимацион хайады. Инфекцион хуыссӕнтӕ ма бафтыдтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ӕмӕ Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны арӕн хайады. Фӕфылдӕр ма кӕндзысты тагъд медицинон ӕххуысы бригадтӕ. Нацпроекты райрӕзтыл республикӕйы хъуамӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ бакусой. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Премьер фембӕлд йӕ хӕдивджытӕ, дзуапдӕттӕг министртӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты программӕйы фӕлгӕты цы ӕхсӕнадон объекттӕ аразынц, уыдоныл. Иу ахсджиаг фарста ма республикӕйы бюджеты проекты цӕттӕдзинад. Йӕ фидаргӕнгӕйӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы районтӕм. Премьер-министр алы мадзалы райрӕзтӕн дӕр снысан кодта бӕлвырд ӕмгъуыд. Литературӕ ӕмӕ аивады сгуыхтдзинӕдты тыххӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы аккаджы кӕй хсӕн ӕвзардзысты, уыдон сбӕрӕг сты. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 11 кандидаты. Се хсӕн поэттӕ, фысджытӕ, нывгӕнджытӕ. Иу дзырдӕй се сфӕлдыстадӕй ирон культурӕйы рӕзтмӕ зынгӕвӕрӕн чи бахаста, уыдон. Ӕркасты фӕстӕ ацыд сусӕг хӕслӕвӕрд. Литературӕйы къабазы хуыздӕрыл банымадтой Касаты Батрадзы. Аивады та рамбылдта бӕхты театр Нарты сфӕлдыстадон къорд. Кандидатурӕимӕ хъуамӕ сразы уа республикӕйы сӕргълӕууӕг. Лауреатты кадджын уавӕры схорзӕх кӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбонмӕ хӕстӕгдӕр. Заседание комиссии прошло очень плодотворно, значит, очень было живое обсуждение, было семь претендентов на присуждение премии в области искусства и четыре претендента на присуждение премии в области литературы. Решения будут представлены главе республики, по итогам которых будет издан указ главы республики о присуждении премии. Хъармгӕнӕнтӕй, пецтӕй ӕмӕ газы ӕндӕр гӕрзтӕй цӕрджытӕ раст кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый тыххӕй арӕх ӕрцӕуы зынгсирвӕзтытӕ. Фыдбылызтӕ фӕфылдӕр вӕййынц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг. Уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Абон бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн куыстуӕттӕ. Семӕ нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн куыстуӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ хъӕугӕ гӕрзтӕ ис ӕви нӕй. Наличие Фыццаджыдӕр ӕркӕсӕм автоматикон зынгхуыссынгӕнӕн сигнализацимӕ, газы ифтонггӕрзтӕм. Уӕдӕ хъармгӕнӕн куыстуаты ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа зынгхуыссынгӕнӕн. Уыимӕ сӕ нымӕц дӕр у сӕрмагонд хыгъдмӕ гӕсгӕ. Ӕмбарынгӕнӕн ныхас кӕнынц кусджытимӕ дӕр. Бӕлвырд сын дзурынц, зынгсирвӕзт ма руадзыны тыххӕй хи куыд дарын хъӕуы, уый. Хъармгӕнӕн куыстуат у ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй тӕссаг кӕм у, ахӕм бынат. Уымӕ гӕсгӕ цы уавӕры ис, уый бӕлвырд кӕнын хъӕуы ӕппыныдзух. Статистикӕмӕ гӕсгӕ уазал рӕстӕг куы ралӕууы, уӕд зынгсирвӕзтыты нымӕц 30% фӕфылдӕр вӕййы. Сӕ фылдӕр хай ӕрцӕуы цӕрӕнуӕтты. Уый хынцгӕйӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг куы райдайы, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ уӕлдай къӕрцхъусдӕр вӕййынц. Ежегодно в рамках Ӕрвылаз ацы куыст кӕнӕм пъланмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ хъармгӕнӕнты куыст бӕрӕг кӕнӕм прокуратурӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныридӕгӕн ӕппӕт дӕр кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сты цӕттӕ. Хъармгӕнӕн куыстуӕтты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дарынц йӕ кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Владикавказские тепловые сети к отопительному сезону. 2000 фыццӕгӕм, 2000 дыккӕгӕм азты хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ стӕм цӕттӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтам афойнадыл. Мигӕнӕнтӕ заууат уавӕры кӕм уыдысты, уым сӕ ногтӕй баивтам. Хъармгӕнӕн куыстуӕтты специалисттӕн фыццаг скодтам инструктаж, уый фӕстӕ иууылдӕр радтой экзаментӕ. Зынгсирвӕзт ма руадзыны тыххӕй афӕдзы райдианӕй нырмӕ арӕзт ӕрцыди 600 басгӕрстӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы сбӕрӕг кӕнын пецтӕ ӕмӕ хӕтӕлты уавӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иу чысыл статистикӕ. Ӕхсӕз мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны уазджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ 23 милуан хатты спайда кодтой банчы картӕтӕй. 70 миллиард сомы бӕрц бафыстой алыгъуызон товартӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕн. Ӕлхӕдтытӕн электрон хуызы фидын райдыдтой 39% арӕхдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ. Цы хца бахардз кодтой, уый та фӕфылдӕр 47% бӕрц. Афӕдзы рдӕгмӕ республикӕйы банчы картӕтыл бафтыд 874 мины. Цӕгат Ирыстоны кусы 548 банкоматы ӕмӕ 6000 электрон терминалы. Республикӕйы Националон банчы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсейы банк стыр ӕргом здахы йӕ инфраструктурӕйы рӕзтмӕ. Ӕххуыс ын кӕны регионы хицауад дӕр. Уӕрӕсейы банчы хайад регионы хицауадимӕ бафыста сӕрмагонд бардзырд. Уымӕ гӕсгӕ электрон хуызы фидынгӕнӕнтӕ хъӕуы парахат кӕнын ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн аразын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Ныхас цӕуы дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ горӕттыл дӕр. Проектыл кусдзысты афӕдзы кӕронмӕ. В рамках данной дорожной карты реализуются такие мероприятия, как расширение инфраструктуры по приему платежных карт, реализация транспортного проекта, которая предполагает для жителей и гостей республики оплату на транспорте не только наличными, но и в безналичной форме, а также расширение сети так называемых пунктов финансового просвещения на территории всей республики. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны «След у дороги», зӕгъгӕ, проект. Джызойты Ацӕмӕзы проект форум Машук-ы рамбылдта грант. Афтӕмӕй йӕ къухы бафтыд йе стырдӕр бӕллиц сӕххӕст кӕнын. Ныр республикӕйы кӕмтты, хъӕуты, культурон нысаниуӕгимӕ объектты фӕзынд информацион стендтӕ. Нысангонд дзы ӕрцыд историон фидӕртты, фыдӕлты мӕсгуыты, кувӕндӕтты тыххӕй информаци. Се руаджы республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ зонгӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ архитектурӕ, уыимӕ ма историимӕ дӕр. Сӕрмагонд QR-кодты фӕрцы бахизӕн ис социалон хызӕгты проекты официалон сыфтӕм. Уым бӕстондӕрӕй базонӕн ис бынаты тыххӕй. Идея пришла давно, еще в самом детстве, когда... Ацы хъуыддагыл мӕ бакусын фӕндыд сывӕллонӕй нырмӕ. Уӕд иумӕ мӕсгуыты тыххӕй фылдӕр базонын фӕндыд. Гранты фӕрӕзтӕй уӕлдай ма хардзгонд ӕрцыдысты мӕ тыхтӕ, мӕхи фӕрӕзтӕ. Ныфс мӕ ис, фӕсивӕды кӕй сразӕнгард кӕндзыстӕм ахӕм хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ аразынмӕ. Кӕд гыццыл пайда ӕрхастам, уӕд мын ӕхсызгон уыдзӕн. Мӕскуыйы облӕсты ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Большая перемена» ӕрдӕгфинал. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 6000 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ дӕр. Цыппарӕн бантыст ӕрдӕгфиналмӕ рацӕуын. Астӕуккаг профессионалон ахуырад конкурсы ацы аз фыццаг хатт архайдта. Бӕлвырддӕр студентты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Бронисӕн пункты спайда кӕнӕн уыдзӕн QR-кодӕй, уый руаджы мобилон уӕлӕфтуан банымайдзӕн баллтӕ. Схардз кӕнӕн сӕ уыдзӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттыл. Ахӕм проект ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Большая перемена»-йы фӕлгӕты равдыстой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ. Цыппарӕй рацыдысты конкурсы ӕрдӕгфиналмӕ. Фыццаг къӕпхӕнты архайдтой дистанцион хуызы. С апреля месяца мы Апрелы райдыдтам хӕслӕвӕрдтыл интернеты кусын, сӕрмагонд мобилон уӕлӕфтуаны руаджы. Фӕстӕдӕр Мӕскуымӕ куы ацыдыстӕм, уӕд та комкоммӕ хуыз райдыдтам кусын хӕслӕвӕрдтыл. Конкурсы руаджы бирӕ ног адӕмимӕ базонгӕ стӕм. Тынг ӕхсызгон мын у. Уыимӕ ма нын конкурс баххуыс кодта, хуыздӕр цӕмӕ арӕхсӕм, уый рабӕрӕг кӕнын. Конкурсы регистраци райдыдта мартъийы. Техникумӕй дзы архайдтой 200 студенты. Экологи, туризм, медиа ӕмӕ ахуырадон технологиты рӕзт. Алкӕй бон дӕр уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз равзарын. Фӕсивӕд бакуыстой куыд иумӕйаг проекттыл, афтӕ хицӕн хӕслӕвӕрдтыл дӕр. Я выбрал тему мессенджер для старого Ӕз равзӕрстон хистӕр кары адӕмӕн мессенджер саразыны темӕ. Бакуыстон социалон хызӕгты бархионты къордыл. Йӕ хӕс у, цӕмӕй нанатӕ ӕмӕ дадатӕй, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон ӕнцондӕртӕй зонгӕ кӕной нырыккон техникон фӕрӕзтимӕ. Ӕрдӕгфиналы архайджыты фӕнды финалы бацархайын. Нӕ бон цы уыди, уый бакодтам ӕрдӕгфиналы. Ныфс нӕ ис, финалмӕ дӕр кӕй бахаудзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы ӕрдӕгфинал ацыд комкоммӕ хуызы Мӕскуыйы областы фыццӕгӕм октябрӕй ӕхсӕзӕм октябры онг. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдыстой Уӕрӕсейы алы регионтӕй 6000 архайӕгӕй фылдӕр. Ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕ сарӕзтой бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ ӕмӕ компанитӕ. Конкурсы сӕйраг нысан у скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн сӕ курдиаттӕ раргом кӕнын. Лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ Уӕрӕсейы алы къабӕзты дӕсны специалисттимӕ. Ӕрдӕгфиналы программӕ уыд бирӕвӕрсыг. Это все экспромтом, студенты не могут знать. То есть... Конкурсмӕ рагацау хи бацӕттӕгӕнӕн нӕй. Иннӕ конкурсты куыд вӕййы, афтӕ, ома, темӕ равзар, бацӕттӕ кӕн ӕмӕ дӕ зонындзинӕдтӕ равдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый руаджы дзы архайын цымыдисагдӕр у. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕрдӕгфиналмӕ нӕ студенттӕ кӕй рацыдысты, уый. Фыццаг хатт дзы архайдтой. Уырны мӕ, дарддӕр дзы ноджы фылдӕр фӕсивӕд кӕй уыдзӕн нӕ техникумӕй, уый. Конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн уыдзӕн ноябры, хуыздӕртӕ райсдзысты премитӕ. Сӕ бон сӕ уыдзӕн ахуырады спайда кӕнын, стӕй ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕугӕйӕ уӕлӕмхасӕн баллтӕ райсынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, уыимӕ ма сӕ зонгӕ кӕны ирон ӕвзаджы фысджыты сфӕлдыстадимӕ. Ахӕм нысанимӕ ныр цалдӕр азы арӕзт цӕуы республикон ӕркаст «Иры фидӕн». Архайынц республикӕйы ӕппӕт районты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Мадзал сбастой ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонимӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Сӕ алы дзырд ӕмӕ къухайст дӕр сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бирӕ хӕттыты фӕлхатт кодтой. Бӕстонӕй ӕвзӕрстой уӕлӕдарӕс ӕмӕ аивгӕнӕн дзауматӕ дӕр. Лӕппутӕ цухъхъаты, чызджытӕ разгӕмтты. Зындгонд ӕмдзӕвгӕты рӕнхъытӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътӕ. Сабитӕ сценӕйы сӕхи ӕвдисынц курдиатджын ӕмӕ рӕсугъдӕй. Абон ӕз разурдиан ӕмдзӕвгӕ мады тыххӕй зын нӕ уыдис. Мӕ хорз разурдиан. Рӕвдауӕндоны нӕ бирӕ цӕттӕ кодтой. Ӕз фыццаг хатт нӕ архайын конкурсы фыццаг бынат райсынӕн. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ сывӕллӕттӕн хӕссынц стыр пайда. Ацы мадзӕлттӕм цы сабиты фӕцӕттӕ кӕнӕм, уыдон сты хибар къордтӕ. Ӕмӕ къорды мидӕг адон сахуыр вӕййынц иронау дзурын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр фӕдзурынц. Иннӕтӕ та Зӕгъӕм, ӕз семӕ куы нӕ дзурон иронау, кӕнӕ хистӕрӕй исчи иронау куы нӕ афӕрса, уӕд кӕрӕдзийы мидӕг фӕдзурынц уырыссагау, хъыгагӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мын ацы мадзал уой тыххӕй фылдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Республикон ӕркаст Иры фидӕн вӕййы ӕрвылаз конкурсы сӕ цӕттӕдзинад равдисынц куыд рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр. Ацы аз ма сӕ курдиат раргом кӕндзысты студенттӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан сабитӕм ӕмӕ фӕсивӕдмӕ гуырын кӕнын мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Рӕвдауӕндон уый ахӕм бынат, ӕмӕ сывӕллон цӕуыл фӕцалх уа, цас дзы фылдӕр сӕвӕрӕм хуыздӕр миниуджытӕ, ирондзинадмӕ йын уарзондзинад куы сывзӕрын кӕнӕм йӕ зӕрдӕйы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр скъоламӕ куы ацӕуа, уӕд иронау дӕр дзурдзӕн, ирон культурӕйыл дӕр ӕнувыд уыдзӕнис ӕмӕ афтӕ нӕ къухы бафтдзӕнис бирӕ цыдӕртӕ. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн аргъ кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ дыууӕ азы дӕргъы ӕркаст цыд онлайн хуызы. Ацы аз Иры фидӕн цӕмӕй традицион хуыз ацӕуа, уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Калоты Дзерассӕ, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йе 70 азы юбилей сбӕрӕг кодта Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Кокойты Алла. Бӕрӕгбоны мадзал ацы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. Уым ӕрӕмбырд сты йӕ хӕлӕрттӕ, культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ йын йӕ музыкалон уацмыстӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Се хсӕн сыхаг регионты минӕвӕрттӕ дӕр. 3 года назад я приехал сюда. Ӕртӕ азы размӕ Аллӕимӕ базонгӕ дӕн хӕрзаудӕн концерты. Уӕдӕй абонмӕ хӕларӕй цӕрӕм, арӕх фӕархайӕм иумӕйаг концертты. Приехал с солнечного Грозного в солнечный Владикавказ. Цӕцӕн республикӕйы ссыдтӕн арфӕ кӕнын Кокойты Аллӕйӕн йӕ юбилейы фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Йӕ къухы ма ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Я с удовольствием приехал, когда получил приглашение. Ӕхсызгон мын у Аллӕмӕ йӕ юбилеймӕ кӕй фӕхуыдта, уый. Раст фӕзӕгъынц, музыкӕ адӕмы хӕттытӕ ӕнгом кӕны. Аллӕйы курдиаты руаджы систӕм хӕлардӕр. Кокойты Аллӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй йӕ дзуапдӕттӕг министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрус схорзӕх кодта кады гӕххӕттӕй. Уыимӕ ма йын арфӕ ракодтой йе мкусджытӕ дӕр. Зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм алы Ирыстонӕн, адӕмӕн бирӕ лӕггад кӕны, бирӕ рӕсугъд изӕртӕ лӕвар кӕны. Йӕ фӕндырдзагъд, йӕ фӕндырдзагъдӕй уый бирӕ хорздзинӕдтӕ лӕвар кӕны ӕмӕ йын мах зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ сты ма афтӕ рӕсугъдӕй куыд уа не хсӕн. Спортивон карьерӕйӕн дӕр ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн дӕр рӕстӕг ссарын Джатиты Давидӕн йӕ къухы бафтыд ахӕм ӕнтыстдзинад. Архайдта паралимпаг хъӕзтыты. Ацы аз ма рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсейон националон преми «Студент года 2021» номинаци «Спортсмен года-йы». Спортивон уӕлахизтӕм фӕндаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нудӕсаздзыд Давид ныр фондз азы дӕргъы йӕхи фӕлвары рог атлетикӕйы. Фыццаг тренировкӕйы фӕстӕ ацы спорты хуызмӕ уарзондзинад йӕ зӕрдӕйы бынат ссардта. Йӕхиуыл куыста, йе стырдӕр бӕллиц уыд паралимпаг хъӕзтыты архайын, ӕмӕ йӕ къухы бафтыд. У меня сосед тоже легкоатлет, и он меня с собой повел и втянулся как-то, понравилось. Тренер тоже хороший. Давид архайдта алыхуызон ерысты, куыд республикон, афтӕ ӕппӕтадӕмон турнирты. Йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтыд. Ссис рог атлетикӕйы Уӕрӕсейы чемпионаты призер. Уыргӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, нӕ бӕстӕйы кад Олимпаг хъӕзтыты кӕй хъахъхъӕдта, уый. Йӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕм бамбӕхсын йӕ бон не сси. Старался, очень хотел сильно попасть на Олимпиаду. И в 2021 году моя мечта сбылась. Я чуть до потолка не подпрыгнул, тренера схватил, начал обнимать там. Токиойы 100 метры дугъы лӕппу бацахста цыппӕрӕм бынат. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы уӕлахиз йӕ къухы ӕнцонтӕй нӕ бафтыд. Ерыстӕм цӕттӕ кӕнгӕйӕ баййӕфта цӕфтӕ дӕр, фӕлӕ йӕ нӕ фӕцудыдта. Йӕ тыхтӕ сӕмбырд кодта, ныр дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны дарддӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм. И вот получил травму в Москве на подготовительных сборах до Олимпиады. И там я потянул переднюю мышцу. И нога опухла там. Ну, короче, очень серьезно все было. И вроде бы все прошло, но когда первый старт побежал, то у меня почти на финише ногу свело. Но все равно добежал, и уже сильно тоже опять болело. И вот буду теперь растягиваться, чтобы в следующий раз такого не повторилось. Давиды къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уӕлахизтӕм фӕндӕгтӕн кӕны стыр аргъ. Алцӕмӕ дӕр цымыдис кӕны, фӕнды цӕмӕй фылдӕр базона спорты дӕр, йӕ ахуыры мидӕг дӕр, цы професси равзӕрста, ахӕм дӕр фӕнды, цӕмӕй алкӕмӕ фӕстӕдӕр ма фӕлӕ цӕмӕй разӕй, цӕмӕй уый сахуыр кӕддӕриддӕр уа фыццаг. Спорт Давидӕн йӕ ахуыры ницӕмӕй хъыгдары. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студент у. Давид сси Уӕрӕсейы национ премийы студент года 2021 регионалон къӕпхӕны хуыздӕр номинаци «Спортсмен года-йы». Давид занимается легкой атлетикой и занял на Паралимпиаде четвертое место. Когда решался вопрос о выдвижении лучших студентов на этот конкурс «Студент года», Давид попал в их число и стал победителем этого конкурса. Ацы ӕнтыстдзинад дӕр ын уыд ӕхсызгон. Я старался хорошо заниматься в учебе и в спорте, конечно. И учился много. И старался активно участвовать в жизни техникума. Поэтому, наверное, и получил звание студент года. Разӕй ног спортивон бӕрзӕндтӕ. Давиды уырны, ӕвӕллайгӕ фыдӕбоны фӕрцы кӕй ис суӕвӕн паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕртты. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ иннӕ равдыст нӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл нӕ ног фембӕлдмӕ.